Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Falur Rate Laek, orienta ona ekipa ida hodi halo investigasaun ba kazu militár Reinaldo Ximenes nia mate. Falur hasai ona diretiva hodi orienta ekipa ida atu halo investigasaun ba membru F-FDTL matebian Reinaldo Ximenes ne'ebé hakotu ninia vida iha postu destakadu Komponente Navál iha RAEOA foin lalais ne'e. Ekipa investigasaun ne'e kompostu husi parte justisa, saúde, pesoál, ne'ebé lidera husi Komponente Navál, atu buka hatene motivu prinsipál husi matebian nia mate. Portantu, kona-ba kazu matebian Reinaldo nian, komandu seidauk simu relatóriu ofisiál husi insidente ne'e rasik, maibé hetan informasaun através média no verbál husi komandante sira. Estadu Maiór Jenerál reuniaun hela, i mensajen tama kedas mai. Tama kedas mai be nasa, depois ha'u mós asustadu, bainhira ema bá ne'ebá, depois fó sai be públiku, depois entrevista ruma mosu. Entaun, ha'u be halo diretiva ida. Ha'u halo diretiva ida para haruka fase ba ida-ne'e, diretiva ida-ne'e atu regula be komportamentu hotu-hotu forsa nian, ou média nian, média militár nian, ne'ebé sé mak bele halo publikasaun. La militár hotu-hotu, ema hotu-hotu naran halo publikasaun antes de ha'u xefe Estadu Maiór hatene. Ne'e, ne'ebé ha'u halo diretiva ida-ne'e, liuliu atu kria komisaun ida ne'ebé Komponente Navál maka lidera, husi parte hotu-hotu, justisa nian, saúde nian, pesoál, sira atu, saida, sira bá para atu halo investigasaun profunda ida para hatene kauza prinsipál be asidente ida hanesan ne'ebá ne'e. Ha'u mós fó, ha'u-nia diretiva mós mensiona Inspetór Jerál, Inspetór Jerál F-FDTL nian tun para ke, saida, halo be investigasaun ida kle'an liu kona-ba operasaun seguransa. Kona-ba operasaun seguransa, kilat nian, kilat sira-nia postu, iha ne'ebé hotu-hotu, i ha'u-nia diretiva sira-ne'e hatún tiha ona, ha'u hein katak horisehik sira implementa daudaun ona, la para atu halo investigasaun kona-ba ida. Relatóriu ofisiál seidauk mai. Através de média, através de relatóriu verbál husi komandante, mak haruka de'it mai, mas ha'u tanba ne'e mak ha'u haruka ona be diretiva ne'e para responde mai, para depois halo deklarasaun ofisiál kona-ba ida. I ha'u mós, ha'u-nia diretiva ne'e pasa koñesimentu ba Prezidente Kaza Sivíl, Kaza Militár para pasa koñesimentu ba Komandante Supremu, ao mesmo tempo ba governu liuhusi Ministériu Defeza para sira hatene saida, medida saida maka Estadu Maiór Jenerál hola ba asaun ida ne'ebé oho an ne'ebá. Ne'e mak ohin ha'u bolu nia operasaun seguransa ne'e. Operasaun seguransa ne'e, kuandu ha'u rona be informasaun sira-ne'e asusta ha'u. Ne'e nia rasik maka la hanesan, se ha'u lakohi ko'alia tanba investigasaun maka hatene konkluzaun, komandante kuandu fó saida mak ne'e, porque iha regra para uzu de arma ne'e, iha ne'e mak bolu operasaun seguransa ne'e. Bainhira mak nia hatama lori kilat musan, bainhira mak hatama kilat musan iha saida, kuandu deskarrega ne'e regra oinsá, ne'e hanorin hotu, hanorin hotu. I depois buat ida bolu norma de ezekusaun permanente. Norma de ezekusaun permanente, NEP. Ne'e iha para loroloron ne'e, ne'e atu kumpre saida. Komandante kumpre saida, ne'e parte kilat ne'e, ka saida ne'e halo hotu. Mas iha ne'ebá ne'e hanesan suisídiu ida karik. Ha'u konklui ne'e hanesan be análize, konkluzaun ipotétika. Iha ne'e ha'u, iha, de'it mas tanba ligadu ba ninia família, ligadu ba ninia família balu, uluk ona, buat sira-ne'e hotu, ne'e ha'u la hatene, mas depois investigasaun mak haree. I ha'u haree katak Inspetór Jerál para hola medida, para saida, medida preventiva para hadi'a be ema nia anu eduka ema mentalmente para prepara para enfrenta situasaun sivil, prepara para bele rezolve problema sira ne'ebé akontese ba nia, ne'e ha'u prepara. Iha postu ne'ebá, iha postu ne'ebá tenke kaer kilat ne'e kale. Mas iha ne'ebá mós la'ós atu kaer lori setun sira, só bainhira oras saida mak kaer, bainhira mak hatama kilat musan, bainhira ne'e tuir komandante orientadu ne'ebá, mas ha'u la hatene se nia kumpre ne'e ka, viola ida-ne'e ka, halo oinsá mak akontese. Ne'ebé depois investigasaun fó lia-loos. Ha'u rona de'it informasaun, seidauk loos. Seidauk loos, komandante maka informa de'it mai, mas investigasaun sei hatete, mas dehan karregadór la iha, bala ne'e rasik iha laran. Entaun, posivelmente, karrega tiha, operasaun seguransa mak ladún efikás, ladún loos, ladún profisionál. Tanba, kuandu ó halo operasaun seguransa, kuandu ó deskarrega ne'e, ó tenke haree, ó hasa'e tiha ne'e, ó tiru sa'e tiha, ó tiru mu tun tiha para komprova dehan bala la iha laran. Mas ida-ne'e dehan katak karregadór la iha laran. Kilat de'it maka ne'ebá nia oan ne'e, i depois, tudu é posivel. Oinsá depois mak sira investiga mak ita hatene. Bele, bele ka labele, só rezultadu be investigasaun mak haree. Komisaun. Matebian Reinaldo Ximenes mate iha loron 10 fulan Juñu tinan 2025, mais ou menus tuku 9 liu minutu 30 oras Timor-Leste, iha baze Komponente Navál RAEOA. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.